い、中の人です。今日はこちらを紹介したいなと思ってるんだけど、何かっていうと、まああれなんですよ。以前ね、まあ H80 とかゲレンデとか紹介したと思うんだけど、その時の後だったんだけど、まあ今回はメルセデスの GLA の1個前の形を紹介したいなというところなんですよ。ね。黒いモデルで、まあ、ホーマティックっていう感じかな。そういうのを紹介したいなというところでやってました。まあ、悪くはなかったなというところだし、黒も結構人気のある黒色だからね。まあそれもいいなっていうところです。まあそんな感じで見ていただければいいかなと思います。はい。では、はい、どうぞ。Sometimes when I try to reason, yeah, you don't seem to understand it all. I don't know if it's just a feeling, yeah, or if we are about to fall. Yeah, come on. If we stay here longer, oh, oh, oh.
can follow what's exactly right for right for me. Exactly right for right for me. Sometimes when I try to reason, yeah, you don't seem to understand it all. Yeah. I don't know if it's just a feeling, yeah, or if we are about to fall. Yeah, come on. はい、最後まで見ていただきありがとうございました。まあ悪くはなかったと思うんだけどね、そんな感じですけどね。やっぱ、外観だけだったからね、あれもあるんだけど、まあ欲しいと思える一台かなと思います。はい、そんな感じだったしね、売れるだろうな。うん。そのいう感じもした。で、高評価とチャンネル登録していただけるとありがたいです。Yeah. You don't seem to understand it all.